Баш радиоға тәкъдим итә. Бына ике кулга саңгы таягы тотып йөрү скандинавса йөрү дип атала. Ә башкортса йөрү исек була. Бер кулыңа ияр, икенчесенә камсы тотаң, ул башкортса йөрү була. Әмма хөрмәтле телевизор караучылар, нисек кенә булмаһын, был машинала без сезгә японца йөрүде генә күрһәтә алабыз. Конничева. Был японца булды, үзебез әйткәндә. Атыбыз Нисава гына. Шуңа күрә әйдә, киттек. Хәерле юл. Беренчедән егетләр һеҙҙе был ижади миҙгелдең һуңғы съемкаһы менән ҡотлайым. Һуңғы тапшырыу был. Бынан кире беҙҙе күрергә теләһәгеҙ, рәхим итегеҙ безнең YouTube-ка һәм унда беҙҙе ҡабат-ҡабат ҡарай аласаҡһығыҙ. Иң мөһиме, Зәйнетдиндең яңы клибына ҡалдырған кеүек комментарийҙар ҡалдырмағыҙ. Алиф-ба әйтә беләбеҙ был һүҙҙе. Теләһәгеҙ без һеҙҙең менән тәүлек әйләнәһенә була алабыҙ. Әйе. Беҙҙең Инстаграмға яҙылығыҙ, теге сәүҙең тормошон беҙ ял иткәндә лә күҙәтеп барығыҙ. Ә инде эшкә килгәндә, егеттәр һеҙҙең НДФЛ ниндәй ул? Был ниндәй хәрефтәр теҙмәһе ул? Ғәзиз, син белмәйһең әле. Безнең тормош тотош бер хәрефтәр теҙмәһе. МФЦ, ПФР, ЖКУ, ЖКХ. Әлегә тиклем минең өсөн иң ҡурҡыныс аббревиатура ул ЕГЭ ғына ине. Баҡһаң, улар күп икән. Белгән килһә, Ғәзиз, НДФЛ ул һалым. Шуға күрә ошо һалым беҙҙең 15%-тан да артып китһен тип эшләргә кәрәк. Юк, бына шулай дип кенә аңлатырға кәрәк. НДФЛ-ның нимә икән белер өсөн эшләргә кәрәк, Ғәзиз. Иң тәүҙә. Ярай, эшләрбеҙ ҙә беҙ һәм эшебеҙҙе һәр ваҡыттағыса яңылыҡтар менән башлайыҡ. Йәй көндәренә олойым өҫтәп торналар ҡайтты. Яңылыҡ та ошо торнаға бәйле, сөнки Өфөлә ҡала мәҙәниәт һарайы ҡаршыһында бик борондан билдәле һәм популяр булған фонтанға торналар ҡуйҙылар. Белеүгесә, 10 йыл элек был фонтан ремонтҡа ябылғайны. Әле беҙҙе ҡараған өлкән йәштәге инә апайҙарҙың, ағайҙарҙың фотоһүрәттәре лә барҙыр хатта. Әйе. Шул торналар менән. Сөнки Өфөгә килеп, торналар янында фотоға төшмәү ул гөнаһ һаналғайны заманында. Хәҙер ысынлап та күптәр тынысланғандыр, торналар ҡайтты, Аллаға шөкөр. Был да пандемияның бер ҡасафатылыр ул. Коронавирус арҡаһында тәбиғәт шул тиклем таҙарған. Климат таҙарған да, хатта торналар әйләнеп ҡайтты. Гомумән, торналарҙы бит 10 йыл элек алып киттеләр торған урындарынан. Хәҙер инде улар Өфөне танымаясаҡтар, торналар. Мәҫәлән, 10 йыл элек Өфөлә тығындар юҡ ине бөтөнләй. Ҡайҙан тығындар? Анда коронавирус юҡ ине. Ҡайҙан коронавирус? Унда Өфө мэры ла икенсе кеше ине. Ҡайҙан Өфөнөң мэры? Республика башлығы икенсе кеше. Ҡайҙан республика башлығы? Бында инде тамам. Әйе, бында инде тамам ысынлап та. Ярай, егеттәр, тапшырыуҙан һуң шул торналар янына барып, торналарға бөтә 10 йыл эсендә булған хәл-ваҡиғаларҙы һөйләп, аңлатып бөтөрбөҙ уларға. Башҡортостандың ҡулланыусылар хоҡуғын яҡлау идаралығы белгестәре Нимә эшләгән? Електе һайлау һәм ашау буйынса кәңәштәрен еткергән, милгеленә тура килтереп, һайлау буйынса кәңәштәр билдәле инде ул. Ҡыҙылырағын һайлағыҙ, ҡороһон һайлағыҙ електең, ә бына ашауға килгәндә електе үҙен генә ашарға ярамай икән тиҙәр улар, эремсеккә йәки ҡаймаҡҡа ҡушырға кәңәш ителә, ашҡаҙанды боҙмаҫ өсөн. Йыйып йөрөгәндә, ултырып тороп, рәхәтләнеп буслап ашамағас, унан ни файда? Әйе. Яланда уҡ електе өҙөп ашау тағы ла шуны менән мауыҡтырғыс, ул бит лотерея кеүек. Был еләгендә урман бете бармы, урман ҡандалаһы серегәнме, юҡмы, һаҫыҡмы, тәмлеме? Уйын кеүек. Бөтәгеҙ ҙә әле урман ҡандалаһының тәмен ауыҙығыҙҙа тойғанһығыҙҙыр. Ғәфү итегеҙ. Ғәфү итегеҙ, әйе. Яҙмыш дигәндән нисек уйлайһығыҙ егеттәр? Беҙҙең бөгөнгө ҡунағыбыҙ яҙмышҡа ышанамы икән? Яҙмышҡа ғына ышанып йәшә, бындай уңыштарға өлгәшә алмаҫ ине ул тип уйлайым мин. Инде уңышҡа тип һорайҙар инде хәҙер беҙҙең тыңлаусыларыбыҙ. Әйе. Инде ҡатын-ҡыҙҙың иң ҙур уңышы ул бала табып, тәрбиәләп үҫтереү. Булдыҡлы итеү. Эйе. Ҡаршы алығыҙ, хөрмәтле дуҫтар, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Нәфисә Зәйнулла ҡыҙы Юлъяҡшина.
Төвәлләп әйткәндә, Радик Юлъяхшиндың әсәһе. Алмағым. Алмағым. Әйдәгез, рәхмәт итегез безнең автомобильгә. Рәхмәт. Ой, алмағым. Ниһаят, Алмағым. Радиктың иң якын кеше менән дә танышырга, сорашырга форсат тиде. Әйе, шул. Без бик шат, Нәфисә Нәфисә апа. ханым, Радикты тотып алуы безгә еңелрәк булгайны, һезгә караганда. Мин урап йөрим шул Башкортстанды күбрәк урайым. Әле кайда киде барыш, кайтып килеш. Әле Красноусовскидан Казанга юл тотам. Без инде алып барабыз хәзер Нәфисә. Ярар. Бана булды инде. Нәфис апай, сумкагызды бында артка бирһәгез дә була. Без шулай өйрәнгән. Әйе. Бик авыр. Шулаймы? Бunda Радикка күрсәнәсәр? Әйе, корт балы. Сумышкага истәренә хыйыр гына хыймаган. Эстинлек булышка. Элек бит шайырлар бит. Кәйфтәр шәп, яйдәр нисә үтеп бара. Ой, яйды күңелле башлап җибәрдем инде. Нимә эшләнегез? Үдемнең туган авылымда энем торган өйдә ярдәм итәм. Мин үдем бит инде Өфөлә яшәгәндә строитель булып эшләдем. Кулдан нинди эшләр килә, шулай вис эшләйм. Маляр, штукатур, плитка, вис эшләйм. Сөй тотып тагугам. Дрилдә тотып эшләйм. Әйе. Радик пенсияга сыкка асыл тормая саклаган. Юк, асыл тормаганда. Радиктың башка һәләттәре бар. Мәсәлән, һездән алганмы ул бына төзүсе һәләттәрен? Төдүсө һәләте точно бар. Шул шабашка эшләгәндә миңа барып ярдәм итәләр дә, ибрей әйбер алырга булганда шул аксаны йыйып, зату кадерле акса була бу. Үзең эшләп алган акса кадәр. Әйе, әйе. Күп Демәк, тапкыр Радик эшләгән аксаның кадерен белә. кадерен белергә тиеш. Әйткәндәй, Радикты без якынса 1 ел элек ошо машинала йөрткәйнек, хәзер бына һезне сакыртып алдык. Радиктың тәртибе турында һөйләшергә һезнең белән мәктәптәге кебек. Әйткәндәй, мәктәпкә сакыртканнары бармы һезнең? Минеме? Сакыртмаганы бармы дип сораган. Сакыртмагандары бармы? Сакыртмагандары. Ярай, улайһа укол мизгелендә нисә тапкыр барырга тура килә торгайны. Ай һәйен барайным. Ай, Ай һайын. Сакыргалар да сакырмагалар. Сакыргаларда уже адактан Нигә сакырманыгыз дип бара? Өйрәнешкә киттем, сакырмагаларда барайным. Ниндирәк эшләр була инде ул Радик? Бәләкәй генә. Мин теге иртә менән эшкә китәм, Регинала укырга китә. Радикка сак кына һуңрак булһа, иногда яталагала торгайны. Юкы. Юкыны еңә алмаган инде. Шуңа күрә дәресләрдә калдырырга тура килгән. Аны ла белмәсәм, бер тапкыр эшкә барып битмәнем, нимәгәдер кире кайттым. Кайтсам, Радик йоклап ятаганда беренче дәрес уже беткән, икенче дәрес башланган. Шуны мен әйтәм, торалны кәйдә мәктәбеңә юк, ты уже миңа оят ди. Юк, ана шул оятты артка куйдым, әйтәм, бараһың инде бодык эшеңде сразу төзәтте торгайным. Шуан үдем бергә йөреп бардым артан, як бармас дип. Барды. Дусларла, моны молодец, что килгәнең өчен молодец диләр инде. Әмма ул һәрдә әлеге мәлдә һуңгы елларда тәбәдәге оятка калдырганы юк. Юк. Гелгенә куандырып тора. Аллага шөкер, хәзер кылындыру ягын күрә. Молодец. Ә шулай да иң куандырганы нимә? Иң кыландырганы әсәйнең ниндәй не була инде ул. Эшенең уңыштарына, значит, ул сынакта тырышкан. Шул вакытта күрһәм, вот булган эшләгән икән дип уйлыйм. Мөгаен иң зур куаныч һезнең өчен атказанган артист дигән исемен алу булгандыр ул. Ә менә иң куанысы. Радиктың сәхнәгә беренче тапкыр сыгуын итләйгән мәһәт. Эшләйем. Ничегрәк булды ул? Ниндәй сара булды? Ул Сара теге Черниковкала ДК машина строительныйда булды. Күмәк кенә балалар концерт куялар, ниндәйдер байрамга 58 мартка анда ата-әсәләр күп йыелды. Аны бик кызык булды. Хәзер костюм әзерләшәм бит инде, булар йөрә әзерләнәләр балалар белән бергә. Мин уже ДКла утрам көтеп, Радик юк. Эверен эзләп торып калган һуңлай бул хәзер. Көтәбез, уже сәхнәгә сыгырга тиешләр. Радикты көтеп сыга алмайдар балалар. Шуңа хәзер Радик ян формага йөгереп килделәр. Тагы йоклаганмы? Юк, йокламаган. Бу юлы йокламаган. Бу юлы салбары ертылган. Юлда йөгереп килгәндә әллә авынган, әллә ишәгән. Но салбары үтелгән инде буйнан буена. Нимә тапкан шулар мен эләктереп сәхнәгә сыккан. Ничә яшь булды уга? Ул вакытта 6 укыйны. Әһәд оның кем булуын теләйнегез? Нинди һөнәри? Мин бәләкәйдән теге иң беренче курайда уйнаны бит инде. Адактан теге үдәнсә синтезатор, музыкасы, мин музыкант булыр дип уйлаган. Баштан ук кадер булдыгыз инде.
баштан ук әдер булдым, что музыкант булганына, потому что аның теге башынан агылайны музыка. Машина строительныйдан башлаганда ана шул ердә. Ә кемдән күскән Радикка? Ну битең барыгына әдәтләр берләйтән кебек. Моны минең инәем дә, әсәем битендә, минең иптәшемнең дә моңлойны. Һед үзегез сәхнәгә сыгаһыгызмы, йөрмәгезме? Юк, мин сәхнәне күргән юк. Һед төдүсе нигә алай ундай үзенчәлекле һөнәр айлаган? Ну мин авылдан килгәс общежитие кирәк. Без бит 8 бала үстек. Киенергә кирәк. Шулай урын кирәк дип килдем дә сразу общежитие. Сразу аксалы. Яшәү урыны булган. Көчләнәләр инде әйдә дальше укырга кирәк дип. Мин уже акса күргәс дальше барам килмәгән. Акса тәмәл дигән. Шуннан сразу квартира бирделәр. Мин вообще Йонсуманым теге квартира снимать итмәнем. Общежитиега 1 ел булдым да сразу квартирага күстек. Нәфсә ханым, әле менә һезнең яшәү урыны кайда? Мин Таиландтамы? Иң күбрәге Казандамы? Өфөләме? Товардалама. күбрәген мин Таиландта булам 6 ай. Шуннан 1 ай торам да Казанда, 1 ай Башкортстанда. Шуннан кире кайтам Казанга. Шуннан тагын килем. Шулай минең күбрәк Таиландта туры килә. Һуңгы елларда кышты күргәнегез дә юктыр була кирәк. Кышты быел күрдем, быел иртәрәк кайттым бит. Коронавирус булды. Өлгөрүп калдыгыз. Өлгөрдем, обычно апрель биткәс май айына кайта торам. Таиландтың ашуын бешерергә өйрәнмәнегезме әле? Ашуын бешерергә өйрәнмәнем, анда хатып алһаң тәмнерәк. Тәмне саталар. Шулай да безнең ашларда хаган торалар. Безнең ашларда без үзе бешерә башлайбыз шунда. Безнең анда бөтен нәмә бар. Әмма кадылык юктыр анда бит. Кадылык Атта хуймайдар. Кадылык та алып бардык даже. Бер юлы. Хатта шулай. Яңлышмаһак, һез Радикта тәүге гастрольләрдә үзегез Артынан ярып ашатып озатып йөрәнегез. Регина менән икегез. Регина башта булманы, ул юк ине әле. Санкт-Петербургта ине, башта мин йөренем. Шуннан адактан 1-2 ел йөргәч, 3 елга Регинаны сакырып алдык. Сәбәбе? Арыттымы? Сәбәбе гастрольләр дә күбәя башлаганы, зур урыннар күбәйде. Мин күп нәмәне онытам, өлгерә алмайм. Мин уже олгая икән акасы. Шуңа яшь кеше ул бөтен нәмәгә өлгерә. Радикта һеҙҙе йәлләгәндер. Ул да йәлләнә. Һуңгы елларда шундай гадәте бар. Ул сәхнәләге өлкән хезмәттәшләре менән, агайлары менән үзгә килешергә ярата инде. Үз фикерен әйтергә тырыша. Һәм башкалар белән. Һез нисек быга карайыгыз? Уй, улым, кәрәкмәй. Нитәһәң дә совет тәрбияһе икенчерәк. Әйе, кешеләргә карата. Мин һөйләшкәннәрен башта тыңлап сыгам. Ике як фикердә. Укшамаган yerендә әдрәк кысылып алһам алам. Укшаган yerенә үзенең башы нисек эшләй, шулай эшләргә тиеш. Кысылган. Нидәңдә шоу бизнес кануннары бар. Монда бар. Нәфсә ханым, менә һезнең касандыр булган, бәлки хыялланмаганда, уйлап та карамаган хыялдарыгыз ысынбарлыкка аштымы? Ашты инде. Минең хыялым теге авылда яшәгән кешенең калала яшәргә, балаларны калала укыту, күбрәк теге профессиональный уровеньга yetkереп, ниндәй булһа теләгем шул ине. Балалар яшәгәндә. Мин ушу коттеджный үй турасында гомер буе мечтать иттем. Чтоб урамың булһын, ердә ерең булһын. Сатыныр баксаң булһын. Баксаң булһын. Шуңа мин менә сәскәләр белән шөгыльләнергә яратам. Яшелсә, емештән нимә бар? Яшелсә, емештәр 5 бар бездә. Барыгызмы? Кыяр анда күп. Помидорлар күп, морковь, агаслар, малина, крыжовник, карагат, Тулыһынса хужабикәгә. Тулыһынса эшләргә кайттым. Кайтып барам. Хәзер уже өлгерә бит инде. Әлеге вакытта хаклы ялдамы? Мин юк әле. Юкмы? Кыуып битеп булмай, ул ала китәләр. Рәхмәт яугырлары. Безне яшәртәләр. Бездә күп кенә әсәйләр карайлар ошо вакытта. Яшь әсәйләр, өлкән яшьтәгәрәк әсәйләр. Бездә караган әсәләргә нинди кәңәш бирә аласыгыз? Атказанган артист булмаһа ла, әмма Тәрбияле бала үстерергә. йөзгә кызыллык килтермәгән баланы улды нисек үстерергә була? Сере нимәдә? Сере юк ул анда. Балаларның ниндәй профессиональный юлы бар, шул юл менән просто поддержка биреп күтәрергә кирәк балаларны. Дәртләндереп торырга. Дәртләндерергә кирәк. Булмаган yerдәрен теге өйрәтеп ебәрәһең, артык эшләһәләр тыяһың. Улар үзләреннән үзләре алга баралар дәртләндерәһең. Ул теге Радикта тиккә юкка гына алга барган тегме. Мин аның теге йырлаганда дөрес сүзләрдә әйтмәһә, калала яшәнә бит инде. Ярар өйрәнерһең, давай өйрәтәм, үземсә белгәнемсә шулай итеп башланып бит инде. Күп йырларның көйләрен белмәһә, ярар мин белмәһәм, хәзер һорашып белешәбез дип ана шулай безнең башланды. Һез Радиктың сәхнә исемен Элвин Грей дип үзгәртүенә нисек караныгыз?
Элвин икәнен күптән беләйнем. Сөнки мәктәп кушаматы ул. Әйе. Шуңа әллә ни артык бошынманым инде. Аптыраманы. Аптыраманым. Бына уның сәхнә имиджына ничек карайгыз? Унда кәңәшләр еткерәһегез. Олар башта үзләре төдейләр дә, адактан миннән һорайлар. Кабул иткәс кенә. Әйе, кабул итеп Менә бетәләр. шулай эшләнек. Шуннан ничек булды? Охшаймы һиңа шул? Ну, миңа охшай инде. Шуңа әйтәм бит, мин һәрбер адымнарын поддерживать итәм балаларның. Кайда барһалар да, кайда гына китеп эшләһәләр дә. Нәфисә ханым, Радик кебек ир-егетте тәрбияләп аяққа бастыру, ул инде зур гына уйлап караһаң тормышта. Ә бит иһә үзебез ябай гына һанау тәкъдим итәбез һеҙгә. Безнең һорауҙарыбыҙ бар. Уларға тиҙ генә яуап бирергә кәрәк. Без 5-кә тиклем һанағансы. Һәр һорауға 3-әр яуап еткерергә кәрәк. Еңел генә һораудан башлайык. Яле. Радиктың яраткан 3 йыры. 1, 2, Мөхәббәт шаярмай, уфтанма, ашкына гомер. 4, 5. Була бит. Еп еңел. Аларын беләм. Мөхәббәт шаярмай. Ул Әйе, мөхәббәт шаярмай беренче йөрө. Әйе. Шунан уфтанманы, ашкына гомер йөрө миңә лә ныграк охшайды иңе. Үҙелә бар иде. Күҙҙәрегеҙ янып китте, ысынлап та шулайҙыр. Артабан һорауҙарҙы биреүҙе дауам итәйек. Радикка исем һайлағанда нисә вариант булды? Һәм ниндәй улар? 1, Радмир, 2, 3, Радик. Все, булды 2 вариант. 2 вариант. Кем кушты исемде? Атаһы. Атаһының варианты Радик ине. Мин Радмир дип кушарбыт дигәнем. Шунан теге исем кагыдан алмаенса сыгармайлар иде балнистан. Атаһы Радик дип алып кайткан. Дауам итәбез тагыла. Элвин Грейдың лейблында булган 3 артист. Беләһегеҙме юҡмы уларҙы? 1, 2, Алар күптәр, Ямил дә өнәй. 4, 5. Тукта Ямил дигән. Ямил дә Һәм Ямил. ябай малай. Исемнәрен оныттым да куйдым егетләрнең. Кошаматтарымны әйтергә булган. Киттек артабан. Һеҙ яраткан өс йырсы. 1, Ну, минең Урманшин, 3, Ризван, 4, 5. Радик ярар. Уныһы аңлашыла. Фәрвәз Урманшин һеҙҙең яҡташығыҙ. Әйе. Я тагы бер һынауыбыз бар. Танып Беҙҙең карагыз. өсөнмө, әллә беҙҙең өсөнмө инде уныһы? Хәҙер беленер. Әйе. Беҙ Рәсәй почтаһы конверттар ташыйбыҙ. Икәү генә булһа. Әйе. Бардачыкта асығыҙ, унда 2 конверт ята. 2 факт яҙылған. Шулай Береһе ысынбарлык, береһе беҙҙең редакция уйлап сығарылған яңылык. Беҙ хәҙер һайлайбыҙ да конверттың береһен. Һайлағыҙ әле. Илюс, һайла, һин һайлайһың ғәҙәттә. Хәҙер ҡарап ултырам. Һинең ҡулың еңел. Ярай, бына шунда. Әйе. Хәҙер һеҙ был конверттың эсендәге булған яҙманы сығарып беҙгә уҡыйһығыҙ. Беҙ ысынбарлыҡмы ул, әллә ялғанмы белергә тейешбеҙ. Так. Ҡысҡырып уҡыйыммы? Әйе. Асҡарып уҡығыҙ. Радик бәләкәй саҡта апаһының күлдәктәрен кейеп мода күрһәтергә яратҡан. Минеңсә бөтә егеттәр дә бала саҡта шулай эшләгән. Сөнки Һинеңсә шулай мин дә булған. шулай Беҙҙең өсөн Апайың бармы? Һин кемдең күлдәген кейә торған идең, Ямил? Беҙ күрше ҡыҙҙары менән ниңәлер балсыҡта, ҡомда уйнағанда ниңәлер шул әсәй, атай уйынында мотлаҡ кейенеп уйнай торғайныҡ ниңәлер. Һәм Тимәк, шунда һин кейенергә ышанаһың тура бына. килә ине. Мин ышанам, әй. Мин дә ышанам, ысынлап та беҙҙә артист булып уйнай торғайныҡ бит инде. Микрофон урынына теге тараҡ, я булмаһа ҡалаҡ. Шулай уҡ ғаиләлә гүзәл заттар булмағас. Күлдәк булмаған, шуға ғына кеймәгәнмен. Булһа кейернем мин дә Ямил Мода кеүек, Радик күрһәтермен. кеүек. Ысынлап ышанам, дөрөҫтөр дип уйлайым. Радиктың әлеге сәхнә кейемдәренә ҡараһаң, тип башларға тейеш ине мин фекеремдә, әгәр ышанған булһам, әммә ышанмайым ниңәлер. Сөнки беренсенән Радик Көнләшәң уға. юҡ, беренсенән Радик Черниковкала үҫкән. Ә Черниковкала Күлдәк кейергә ярамай. Ул заманда бигерәк тә ярамай. мин ышанмайым. Һәм Хәҙер Нәфисә Нәфисә апай апай. әйтегеҙ, дөрөҫмө әллә юҡмы? Кем еңде? 2-гә 1ме, 1-гә 2ме? Дөрөҫө, ысынлап та мода күрһәтә торғанны. Өйҙә миңә генә Ригнаның күлдәген кейеп күрһәтә ине матур генә кәрәк. Тагыштык, еңеүсе. Фелис менән Ямил. Мин бит һиңә ышандым. Бындай нәмәне белә тороп, хәҙер беҙ йәшәргә хаҡлымы ул? Күп серҙәр сиселде бөгөн. Тәғәйенләнгән урынға килеп етеп киләбеҙ. Һеҙгә Салауат Юлаевты күрһәтергә булдык әле. Күптән булмаған хәлдер. Күптән булған юҡ, яратҡан урын була торғайны элегерәк. Хәҙер Өфөлә уже 12 йыл йәшәмәйем. Һағындырамы? Һағындыра.
Ә һеҙ йәшәгән урын, фатир? Фатир вела күреп киткәнем бар. Менә минең анда дус-истәр калды бит инде, күршеләр. Килеп Кала булып торам. Бер генә һорау Нафис апай. Бына Радик тураһында һеҙ еткерергә теләгән, бүген асыла торган сер бармы? Бәлки без бер нимә белмәйбездер. Әлбиттә, Радик бик популяр кеше. Һеҙ минең караганда күбрәк беләгез. Әйеме? Мин бөтен яңылыкларҙы иң аҙаҡ ишетәм. Бөтен Радио, телевидение, гәзит, журналдар һөйләп беткәс. Инстаграмдан бөтен йырҙарын беләләр, мин аҙаҡ ҡына күрәм. Мин ауылда булғанда, пока телефонды асҡансы, анда уже бөтен күпме кеше ҡаралған була бит инде. Әйҙәгеҙ, Салауат көтә. Ҡуҙғалайыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, без Салават Юлаев һәйкәлендә хәҙер һеҙгә лә, Нафис апайға ла экскурсия ойошторасаҡбыҙ. Әйткәндәй, Шәйехзада Бабичҡа ҡуйылған һәйкәлде Нафис апай беренсегә күрә, шулай бит? Әйе, күргәнем Нисек һеҙгә? Матур. Шулай да һеҙҙең Өфөлә иң яратҡан урындарығыҙ бармы? Бар, Салават Юлаев. Орджоникидзе и Салават Юлаев. Потому что бит йәшлек тә шунда үтте, олғайыу да шунда үтте. Һеҙҙең юлда әйткәндәй, бында Радикта дауам итте. Йыл һайын 1 сентябрҙа Юлдаш радио ойоштырған Сәләм студент дискотека концертына сығыш яһай торған. Мына ондай ғына сағын. Килеп ҡарағаным бар ине. Әйткәндәй, Радик заманында ул бит төрлө төнгө клубтарҙа йырлап башланы үҙенең йыр карьераһын дип әйтәйек. Онда эйәр бара торғайнығыҙ. Юҡ. Нисек ҡарай торғайнығыҙ мына ошондай уның сығыштарына? Әйтәйин ул, шунда булдым. Ночной клубтарда Клубтарда булса, шунда сәғәттә ҡайтам. Шунса сәғәттә ҡайтам, ти. Төнө бойы дискотека, әсәй көтмә. Дискотека, әсәй көтмә, ҡурҡма. Ғөмүмән белеүебеҙсә, Радик төндә эшләргә ярата. Әйе, уның эше төндә булғанға мин шуңа рөхсәт биргәнмдер. Тамашасыларға серҙе сисәбеҙ. Радиктың тәүге йырҙарын яҙғанда әсәһенең дә, Нафис апайҙың да өлөшө бик ҙур, шулай бит. Шиғыр яҙыуҙа һеҙ уға ярҙам иткәнһегеҙ. Ярдәм иттем. Радик башлай, һеҙ дауам итәгеҙ. Әйе, 1-2 юлын или бер куплетын яҙала. Все, минең һүҙем бөттө. Әсәй ҡалғаны һиңә. Нәфис апай, дөрөҫөн әйткәндә, Радиктың йырлай башлағандағы йырҙарын алғанда, ҡайҙа һеҙ ярҙам иткәнһегеҙ, ҡайҙа юҡ икәне шунда уҡ күрә. Насар ғәҙәттәре менән тотолғаны булдымы Радиктың? Булды. Нисегерәк һеҙ уларҙы язалай торғайнығыҙ? Шелтәләгә торғайнымы? Язаламаным. Эштән һорамайынса әйберләр алып ҡайтып китте лә. И ул турага мин теге даже интернетта һорау да бирдем. Дальше нисек ниндәй яза бирдем или бирмәнемме, ответ бирегеҙ дигәнем. Шуны күп кешеләр әйтә алманылар, дөрөҫ әйтмәнеләр. Күп кешеләр әйттеләр, наверное, мөйөшкә бастырғандыр, һуҡҡандыр, башҡаса эшкә йәртеп бирмәгәндер дип. Мин алай итмәнем. Аңлатыу эштәре алып бардым. Аңлатыу эштәре алып бардым. 1 ай буена наказать иттем, аҡса бирмәнем, тәмле ашатманым. Шулай булды наказание. Нафис апай килеп еттек. 2 йыл күрмәгән Салауат янына. Әйе. Күп йырҙарға йөрөгәнегеҙ бар. Бар. Шулай да иң күргән матур урынығыҙ. Беҙ ҡайҙа тип әйтһәгеҙ дә үпкәләмәйбеҙ. Беҙҙә Башҡортостанда матур, үҙенсә матур. Казан тоже матур. Казандың матур урыннары күп. Таиланд үҙенсә башы матур. Үҙенсә ныҡ матур. Ныҡ матур. Короче, Мәскәү тоже һәйбәт. Санкт-Петербург тоже һәйбәт. Радик шылтырата. О, Радик шылтырата. Сәләм! Хәлдәр нисек, Радик? Әйбәт, рәхмәт, Аллаға шөкөр. Изоляцияла һин һаманда. Миңә вообще, кстати, изоляция дигәндә килешә. Өйдә ултырып йыр яҙыр. Юҡ. Студияға ултырам, йыр яҙыр. Яра, йыр яҙам тип кешене алдама инде. Әсәйең һөйләнеп барғанда, йырҙан да уйнап. Маманчаны кеүек әсәйеңде юғалтманыңмы һин? Юғалттым, яңыраҡтан звонкайым, әйтеп, мин ҡайҙа юғалттым. Ҡайтмайым да, күрмәйем дә. Звонить та итмәйем. Хәҙер инде белдем ҡайҙа йөрөгәнен. Бөгөн ҡунаҡта. Гөлә хәлдәр нисек түгелә? Эфе матур. Ҡара нисек Салауат Юлаев күргән. Ағындырам Башҡортостанда, Радик. Әлбиттә. Ҡасан ҡайтаһың? Мин яңыраҡ ҡына ҡайтып килгән. Тапшырыуҙы ҡарарға, әсәйең тураһында тапшырыуҙы дуҫтарыңа һөйләргә, комментарийҙарҙа бынауларҙы ҡуйырға онотмаҫһың. Ярай, Радик, һинең менән һөйләшә һүҙҙәр күп әлбиттә, әммә беҙҙең тапшырыуҙың ваҡыты ҡыҫҡа, шуға күрә беҙ һиңә ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Һин супер, йондоҙ беләһеңме ни өсөн? Сөнки һинең әсәйең супер.
Ярар. Мен алам. Бер җисе сәгатьтән әсәң бар бит әсәк. Самавыр қойып, баллап сәйесірбет. Эзек кунакка келген. Юлдар асылу менән. Әйе. Осрашканга текрем. Сәлам. Исән һау. Күргән бит шатман. Һагындыра. Молодец. Оңыштар. Давай, һау. пока-пока. Кыдганска каршы тапшырып ада гына якынлаша. Без бүгенге кунагыбыз Нәфисә апайга дөньядагы иң зур рәхмәтләребезне yetkirib һау булашабыз һәм хәерле юлдар теләйбез һәм әлбәттә юлда асыкмаска әзгә. Татлы гөлләмә һезгә. Егеттәре рәхмәт, кайтканса ашамайым. Радика күрһәтәм. Рәхмәт үзегезгә беренчедән безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен, икенчедән радио өчен рәхмәт сезгә. Әһезгә безне караган өчен рәхмәт. Һау булыгыз. Артабанда егылып ятып карарга онытмагыз. Һәр якшәмбе осрашканга теклем. Хушыгыз. Казанга сакырдым ул, Таиландка сакырдым. Башта Казанга, соң Мәскәүгә. Дөнья буйлап Таиланд. Таиландка барыбыз. Ана кайтмады.